Jotono hambai. Tini Maharaj sok phaikha, chini party ni bubagra bo, oro TTAADC ni chairman, CM, opposition leader, honorable MLAs, honorable MDCs, kwcham MLA, kwcham EM rok, MDC rok, tei bwrwi mothani, sikla mothani jotono kha kaham rio. Chini kok ba twijak glak norok. Kintu chwng je khlai phaimani, chwng khlai phaiya wngkhlai, o Khumulwng kwrwi wngkha bo. Obo norok kaham khlai bwkha ma twinai nangnai. Obo jotokhon porjonto norok lachaya wngkhlai, tabok je hao hao wnglaimani chini Maharaj ni bipod khlainai. Chwng kubui de agok mannai siya. Jerokom chwng discipline kwrwi twi agokmani, party ni tamo tamo wngmani abobo chwng siya. Chini dabi abobo chwng siya. Aboni bagwi norokno jotono koyo je ang poilano kha kaham rinai, congratulations to our 13 MLA, borokni role miya borok jerokom nini ani bagwi borok Bidhan Sabha floor o inside the assembly borok je performance, aboni bagwi borokno ang khulumo jotono. Hwnkhe tini Delhi bai chwng salai Home Minister bai, chini chairman, chini Maharaj bai jogajog wnglaio, borok phaidi khe chwng thangwi kok salaio. Kintu borok kubui de chwng bai kok salai lerri drop de khlai tongo, omini bagwino chwng bo borokno kok kwcham rok khna rio. Jokhon YB Chavan, Indira Gandhi Pradhan Mantri ni tolao bo Home Minister tong phuru, bo ano kaisa kok samani, bwswk ang Himanta Biswa Sarma no bo sai khna rikha, chini Maharaj bo tongo, aboni delegate rok bo tongo. Aphuru Indira Gandhi bai malai pai, Home Minister bai malaiwi bo ano sao, "My young man, I cannot give you chocolate assurance." Chocolate ni assurance nono ang rimaya. Bo kubuino chini Tiprasa rokno hamjago. Tini o 1969. Tini ya bo. Onek borok aphuru achaiya kho. Tabok je twi hao hao wnglaimani, ang no kwrak, ang no kaham wnglaimani rok, norok achaiya kho. Aphuru chwng Pradhan Mantri, Home Minister rok bai salaiwi chini ha, chini Tripura ni bagwi chwng lorai khlaio, andolon khlaio. Tai singkhe chini mangwnang chairman Jagadish Babu sakha je jokhon tabok chwng ek katha wngkha, chwng jokhon united wngo tabok, chini o force, chini o phan, thik jagao chwng phnangnai nangnai, kwchar macharo ang ahai wngnai, ang ahai wngnai, tabok wngya, wngsongya kho, tabok seklai tongmani, abo tei bo tongo. Abo kintu the spirit, the real spirit, abo kintu obo hamjakya. Nini bisingo phola je gurilai tongmani, a phola kintu obo hamjakya, ebong nwng mannai de maya, abo bo birat kaisa proshno tongo. Tini onek borok kwbang wngya phano, onek borok chini loge andolon khai khlaio, borokno chwng khulumo, borokno chwng morjada ma rio, tabok tini je chini present generation, norokni o phan, norokni intellectuality, norokni je force tongmani, bono thik jagao chwng thwlangnani nango. Aboni bagwi ang jotono ma koio je tini kaisa gathering Youth Federation no ang personally wngthung, as president, Tipra Mothani wngthung, norokno ang kha kaham rio, norokni future, norokni yago se chini future, chini hani, you are the future of the state, of your own people. Unless you fight honestly, you cannot progress. You are progressing in infighting only, for striving for post. Post ni bagwi, kuni bagwi tabok je chini bisingo restless wngmani, oro kunu lenglamani kwrwi, bo bai bo, bo bai bo chwng wnglaimani, bo kintu puiwi lab kwrwi abo tongo, abo norok ma poknai, chwng jerokom sacrifice khai phaimani, abo sacrifice 100% norok khlaiya phano, norok je samung tangnairok cleanly, corruption ta thangdi, ano onurudh, corruption mane chini Almost 50% achievement is a scope. It is pulling you back. Corruption jokhon khlaio, chini manthaini 50% chwngno rom romwi ungkulo ma sobo bo. Boni bai, let us be very clean in our work, in our administration. Bo ang tei bising norok nung thai, ani kok rok paio, hambai jotono.